Awalnya, kapal nelayan di Pantai Puger, Jember, Jawa Timur, Indonesia, tampak berlayar tenang. Namun ombak besar di pantai selatan mulai terlihat jelas saat kapal itu bergerak menjauh dari pantai. Air laut di bibir pantai tampak keruh, menjadi tanda bahwa gelombang tinggi sedang terjadi. Pantai Puger terletak di pesisir selatan Pulau Jawa dan langsung menghadap Samudra Hindia, sehingga daerah ini dikenal dengan ombak besar, angin kencang, dan kondisi laut yang berbahaya, terutama pada musim tertentu. Meski demikian, para nelayan tetap melaut dengan penuh keberanian. Mereka tahu bahwa semakin kapal bergerak ke tengah laut, ombak justru cenderung lebih kecil dan lebih stabil, sehingga pelayaran menjadi lebih aman.